Croeso nôl i'r ysgol. Mae'n fis IONAWR, a mis yma i ni'n dathlu Erthygl 29, sef yr hawl i chi fod y gorau gallech chi fod. Felly dyma chydig o weithgarau gallech chi wneud ar gyfer yr erthygl yma. Yn gyntaf, gallech chi osod targedau i wneud addunedau ar gyfer y flwyddyn newydd, a falle ar gyfer y tymor sydd o'ch blaen. A gall hyn fod yn bethau academaidd, neu falle yn bethau hoffwch chi wneud tu allan i'r ysgol. Enw'r ail weithgaredd yw pwerau campus. Felly hoffwn i chi i dynnu llun o'ch arwr campus neu eich superhero chi. Ar ôl i chi dynnu llun o'ch arwr campus neu'ch superhero, hoffwn i chi amlinellu eich pwerau campus chi. Felly, beth ych chi'n meddwl ych chi'n dda yn ei wneud? Felly, os allech chi nodi 3 peth rydych chi'n dda yn ei wneud. Nawr weithiau mae rhai pobl yn gweld hi'n anodd i feddwl am y pethau hyn, ac efallai fydde hi'n syniadach i ofyn i'ch ffrind neu'ch ffrindiau chi. Ffordd arall gallech chi wneud hyn, gyda helpu'ch athro neu'ch athrawes, yw gofyn i'r athro neu'r athrawes i roi gwahanol enwau i blant a phobl ifanc yn eich dosbarth chi. A wedyn i chi'n ysgrifennu llythyr i'r person yna yn egluro beth maen nhw'n dda yn ei wneud a'i cryfderau nhw. Felly, mae'n bwysig yn ei ddathlu chi, eich bod chi'n chi, a'r hyn rydych chi'n dda yn ei wneud.